les actifs non courants sont supérieurs aux actifs tangibles, nous ne pourrons pas compter sur le unborrowable stock. Quoi ? Pourquoi tu me vois comme ça ? Non, pour rien, continue. Ah. C'est érotique. Je comprends pas, mais c'est érotique. Les actions Blue Chip pourront nous aider à dépasser le cap des agences de notation financière en boostant sur une longue, très longue période l'effet anal. Non, mais il va se calmer, lui, oui. Ah, mais qu'est-ce que j'ai dit ? Anal, tu as dit. Tu crois que je vois pas où tu veux en venir ? Ah, mais anal, Biquette, ça veut dire annuel, là. Ouais, c'est ça, c'est ça. Anal ? À moi ? Non, mais je ne crois pas, hein. Oh. On ne sait jamais, hein. Allez, se tourne. Chì, Marti, mi voli purtà sinu à un pochittu? Marti? Iè. Ah nò, Marti ùn possu micca. Perchè? Perchè chì ùn possu. È chì hà da fà, Marti? Aghju da fà chì aghju da andà à u coiffeur, vedi? Allora, andà mane o meziornu? Eh bè, eiu, vedi? Ci vole ch'ellu si fattua, eh? Vabbè, và à fà una mise en plis. Fora di quì, o muccicò! U primu ch'o chjappu u sbrambu! Oh, ma nò, chì si passa? Sti zitellacci chì facci u tazzu fora. L'aghju dettu ch'elli vaghinu à ghjucà altrò, ch'ùn possu fà a mo siesta. Ti ricordi, anni fà, eramu noi à fà u tazzu chì impidiamu à Madama Gambin di fà a so siesta. A chjamavanu a vechja strega. Ah! Hè vera. Eh, ouais, via vita. Avà a vechja strega chì vole fà a so siesta sì tù. Oh! O ciù, viniti puru quì! Ghjocu anch'eiu cù voi, s'è vo vulite. È và puru, vechja strega! Orlando, sortiti appena, micca sempre davanti à l'ordinatore, oh. Sò abbastanza sortu, nò? Stamane vengu da Pruprianu. Ùn porta chè, ùn vi ridite micca di mè, è cumu ci sarete andatu? Eh bè, cusì, cù Google Maps. Chì fatica chì vo site! Ah, mia, Maria. Claude ? Oui, ma chérie. Tu me prêtes ta voiture ? Mon 4x4, il est encore en rade, dis. Quoi ? Ben... Tu veux pas me prêter ta voiture ? C'est pas ça, c'est que tu sais que je, enfin... Non, non, je sais pas quoi. Mais tu es quand même pas une bonne conductrice, quoi. Et ma voiture est quasiment neuve, donc je... Je suis pas une bonne conductrice, moi. Enfin, Bonnie, ton 4x4, il est plein de bosses. Il a quand même pas fait une éruption intempestive tout seul, hein. C'est nouveau, ça. Je conduis mieux que toi. Je conduisais sur les pistes avec mon père, moi j'avais 8 ans. Oui, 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 mais bon, tu es quand même très maladroite, ce qui n'est pas grave, hein, parce que ça... Claude, si tu veux pas me prêter ta voiture, là, je le prends très mal. Parce que ma coordination œil-main, elle est impeccable. D'accord. Tiens, attrape. La ferma. Pocu infrebbatu ùn sì, nò? Oh, n'aghju una, n'aghju una. Una chè? Una zitella, vedi? Una zitella? Ah, ma lascia corre, vai. L'amori i più belli sò i più corti. Cosa hai? Nunda. Cumu nunda? Mi fai u musu, nò? Ci facciu micca u musu. Perchè ci facciu u musu? Beie senza dì nunda, beie. Perchè ùn possu micca beie è parlà à tempu. Hè vera. È avà? Cosa avà? È bè, ùn beie micca è ùn dici nunda. Perchè avà ti facciu u musu. Ah, voilà! È cosa dicu eiu? Hè vera chì pare bonu, eh? Va bè. È perchè chì noi ùn emu micca à fà cusì? Pudimu cucinà, nò? I ravioli chinesi. Eh? Nò? Ah, allora, aspetta, ci vole i gacci di bambù, u gnoc mam, l'erbiglie è e castagne d'acqua. Ah, castagne avemu. Ah. Allora, invece di u bambù mettimu lonzu, u gnoc mam, mettimu a morta è sciacchemu appena di brocciu, sarà bonu, eh. Nò, tandu ùn sò più ravioli chinesi, nò? Oh, cercate bè ind'ellu, ùn site mai cuntentu. Andateci voi in cucina. Nò, sò ravioli italiani, sò ravioli italiani, sò micca chinesi, chinesi.